Hana wa si manö ita iada'a? Karena pemerintahan Belanda datang dari seberang. I'ila me no bulat kekuatan ba Danö Zona, maka berpikir Belanda lebih tinggi, wa tabaji. Idöni khönia Huguna, idöni khönia Umoro'ö, idöni khönia Talu Doyo, idöni khönia Ono Hadalalai, idöni khönia Somölö-mölö. Masih nasa iada'a bersaudara-saudari ira ma'u dengan Gidö. Sebetulnya lö pantas, lö layak Kecamatan Lelefitu Moi andre menjadi ada Kabupaten Nias Barat, tidak layak. Perbatasannya adalah oleh waktu ini. Halawa Gulö Zai, maka fahadrona. Fahadrona sebetulnya döinia, jadi lamane ia döi Danö Zona. Da'a pertahankan da'a bakha mege si öfa. Sabar. Kalau kira-kira ada marga Medefa, ada marga Zebua, ada marga yang lainnya. Tetapi yang khusus ada di situ adalah ha si öfa demikian. Di mana kedudukannya? Wangö adalah Halawa. Eusöndrö adalah Mado Zai. Hili Da'usö adalah Mado Waruwu. Lölö Zesai adalah Mado Gulö. Mengapa? Solo le so da'ö. So perjanjian mege, bahkan i'otarai zia'a fazökhi nomo Wondrakö. Tebai sangu. Hayu Gi'önö no so halangan. Ilau samösa, hayu Gesiwa, tebai. Maka cuada so banua mege ba Lölö Zesai, no irugi zi 12 iada'a Are Gosali. Na tafaigi so ada bukti. Ba Lölö Zesai, hana wa si manö ita iada'a? Karena pemerintahan Belanda datang dari seberang. I'ila me no bulat kekuatan ba Danö Zona, maka berpikir Belanda lebih tinggi, wa tabaji. Idöni khönia Huguna, idöni khönia Umoro'ö, idöni khönia Talu Doyo, idöni khönia Ono Hadalalai, idöni khönia Somölö-mölö. Masih nasa iada'a bersaudara-saudari ira ma'u dengan Gidö. Dan si manö ia ba abotonya. Sehingga sampai sekarang ada fitu desa tu. Pertahanan. Berma'u göi sa'ae sambua kecamatan. Tetap ine Aforera, ine Aforera Danö Zona. Gidö pun Aforera Danö Zona. Ulu Moro'ö sebagian besar adalah Aforera Danö Zona. Jadi da'ö ya mege. Wa tola, jadi börö wa iada'a terbelah beberapa iada'a Danö Zona andre, maka lö begitu iada'a tersiram ba Kabupaten Nias Barat, karena ya'ita mege moroi ba Kabupaten Nias. Sebetulnya lö pantas, lö layak Kecamatan Lelefitu Moi andre menjadi ada Kabupaten Nias Barat, tidak layak. Perbatasannya adalah oleh waktu ini. Ya, tetap itu. Jadi, karena böi tasesat, ndra toko me luo da'ö. Ina eluhu, ndra toko börö foloi-loi manö dania andre. Dadaoma andre, ba woloi-loi lakhömi andre. Jadi, lua-lua ya'ita iada'a terbelakang, terbelakang ita. Jadi, no ikuti me ha'uga bongi si tou ba Kabupaten Nias Barat, hanya ini kegiatan ndra panitia iada'a LBN iada'a kurang iada'a bekerja. Börö me lö iada'a si tola iada'a motelusuri mangawuli budaya-budaya Nias Tengah. Ira ama, ira ina, mungkin nanti ba diskusi dania panjang lebarkan ia. Dan juga, na no dania motuyu dania ia, ba muadaka sa'ae rafe, karena masing-masing iada'a ita iada'a si hadauga andre, moroi ba marga no mege andre, tagali di mana ta? Amena ya ta'adu. Nah, so sa dania iada'a wa persiapan untuk iada'a suatu dasar sekira-kira 75% no so dasar. Hatö iada'a dania me fabö'ö-bö'ö. Hadia börö fabö'ö-bö'ö? Satu. Panjang na ifu. Hah? Hana, niha setengah andre lahalö niha Zirombu. Nono alawe Zirombu, ombu yo sibai. Lahalö göi moroi ba Laraga, la'ohe bakha ba da'a. Lahalö göi moroi Raya göi, fatena-tena göi da'ö. Ba lahalö göi moroi Jawa ba da'ö nö, ba khusus ba Danegau. Gaya da'ö nö hilang, ya da'a na gaya ndraono. Döwö ba khöda me föna wa mowai. Ira ama he no so ami le. Awai khöda me föna. Tobe le no so. Sawalu le no so. Apa ya bala? Jadi, lö nia, jadi tola masui ya lala ana, ilagu khönia, ba khöda Raya ba Hiliböbö. Pertama, no mawajib khöda fangowai ndraono Zona zi föföna. Na ilau sa'ae wangowai niha bö'ö dö, matuju khöda, niha Zirombu da'ö, Zolau da'ö, niha Laraga bö'ö da'ö. Jadi, akha bila kenal ya, Bang. Jadi, tetapi tebai lari pertama adalah fangowai ndraono Zona. Nah, jadi, mudah-mudahan ba si föna, ha dombua, ha sambua desa zi möi do me sane pö menyulu ba wangö, ba masih lö nasa la'ikuti. No uŵa'ö me lö da me lö ba wangö, mi'ikuti. Ba böi göi milarang ia da'a na kegiatan ndra ina-ina si otarai moroi si sada, göi oroma'ö göi da, tetapi mituju khö niha da'ö ine ba moroi ba Laraga, moroi ba Hilisimaitanu, moroi ba. Jadi, ira ama, ira ina, mudah-mudahan, iza-i dania, ba pemilihan dania, panitia dania, mohon maaf khömi. So ndra'odo, fatua lö hilang memorigu, so ndra'odo untuk memberi ia da'a na bahan. Tetapi untuk menjadi ketua, kendala dania tebai urugi. Kendala tebai dania abölö ndra'odo. Tetapi sabölö dania, ba tetap mempertahankan ya'odo sepanjang ua lö aetu nosogu, mempertahankan ira ndraono Zona, tetap lö noso pawa'öwi. Eluahania, haniha dania da'ö, taduku benar-benar da'ö, sehingga börö ha töfitu ia da'a na ba Nias Barat. Nomor 1 ndraono Zona, Lahömi, Moro'ö Lahagu, dombua si tou ba Moro'ö, ba Lahömi andrö. Ba sedangkan Ulu Moro'ö, lö nösaka 100%, sambua ia da'a na khöra nifotöi budaya. Börönia khöra göi ba Ulu Moro'ö, si manö khöda göi andre, öfa saga, lima saga, önö saga, ba lö miyaŵa, lö khöda sambua manu, bobo manu. Nah, itu da'ö beda-bedania. Jadi, mungkin dania ba tahun-tahun, ba hari-hari yang akan datang dania, ba ena'ö utötöna göi moroi ba kantor camat, ba moroi khö pendidikan. Ha fatua ba lö dode. Tebai do dania sa'ae na, ceritanya dania, tola dania pas, ba tola gilö pas. Hulö zi manö wajinania masampaikan, abö töra ma'owai tanö. Ya'ahowu.